pues ni se diga, es una chingonería. El taco de camarón se lo recomiendo cuando vengan aquí a la fogata. A los que les guste, o a mucha gente no les puede gustar. Pero yo les recomiendo el taco de camarón. El taco de camarón está muy delicioso, le voy a dar otra mordida para que vean. La piel de bronce que tengo Con su zanahoria de vinagre. de mi padre. Y este corazón que siento, me lo dio mi madre. Una belleza. Los dos me dieron la vida. Los Y con el rábano. su sangre. Fíjese, Lupita, que usted es la primera que grabo aquí en Sioux City de restaurante. Como la primera vez. Usted fue la primera, ahora viene siendo la primera otra vez. Ay, gracias. A mí me da mucho gusto visitar a las personas que se portan muy bien. Gracias.